rumah lo, Liak. Cilapuik ah. Samo e kaduonyo ko, ko cilapuik lah. Eh, batu baru patang sudah barasiah, cilapuik lah, Liak. Bacilapuik panjang je. Bakalahak. Tapaso barasiah dulu. Ko karajo kuciang lo. Abih di rubiang, eh. Balubang-lubang dan sampai duduak, eh. Alah basah. Ai, barasiah dulu. Bisuak ah, pai Langkawi. Langkawi. Mano bas? Bukan motor, bas. Tak rumah motor ko barasiah dulu. Ha. Bakalahak motor. Basalahan kalahak ya. Bacilodok. Oh. Ah, caro iko. Harus hilang api. Berapa satu tusuk? Satu tusuk. 1 ringgit setengah 50 sen. Setengah. Setengah 50 sen. Satu tusuk kan satu cucuk? Sacucuak. Sacucuak kan. Kalau bahasa Madura, satu tusuk katanya. Satu tusuk tak iya lah. Ya. Apo namo galeh ko? Bakso bakar. Aku nam bakso tabaka tu. Bakso tabakar, ya? Bakso tabaka namo ko, Mak. Oh. Kacuk lah, Mak, sayang. Ndak bisa makan dagiang tu. Bisa makan bakso. Dimakan dek awak, Mak, ah. Iya. Ah. Jalang bunuh-bunuhnyo. Iya. Dek tabaka. Tarang pancaliakan dia, ya? Eh, tarang pancaliakan ini. Kalau ulun makan iko le, kabua pancaliakan. Ndak nampak, ndak gadih lagi. Tolong lah ngipeh ka. Tolong ngipeh ah. Karena rajin bana, awak bujang baru mangaleh rajin. Karena duit. Kumpua meh lo, lain tahu, lain tu aku. Belum tahu. Hah? Sipa gempak. Sipa gempak mah. Sipa urang gila. Sipa balang. Sipa balang. Sipa urang power. Sipa urang power. Urang masak aia lah pakai tu ah. Sipa urang kaya tu. Oh, sipa urang kaya tu. Dari di ma di kampuang, Dek? Kampuang di ma? Awak kampuang Bukik, Mak. Bukik. Iya. Oh, jauah pi mangaleh bakso bakar ka Malaysia, eh? Mangaleh bakso bakar ka Malaysia. Iya. Mudah-mudahan ko laris manih. Nah, iya. Mudah-mudahan laris manih. Iyo. Cari urang Malaysia. Tapi sayangnyo urang Malaysia ko bapinang. Bapinang, ya? Iyo. Awak di kampuang dipinang, Mak. Ah, dipinang, kan? Iyo. Rancak di kampuang, Mak. Iyo tu, cumannyo siko bisa awak dapek isi nanti. Ah, iyo. Ah, kalau kawin jo urang siko, 5 tahun dapek isi. Ah, acak babini duo nak, Mak. Waduh. Ciek. Ciek alun dapek lah duo. Ciek se alun dapek lah duo lah. Oh. Kiro-kiro sano ko sakotak tu abih sahari tu? Insya Allah, Mak. Abih sahari, eh? Lai, Mak. Oh. Ndak ado dah. Ndak ado sakali dah. Ah, tu bos telepon tu. Bos. Assalamualaikum. Lah babali teh? Ah, itu dek pai ka rumah cako. Anti lah bali lah. Eh, tunjuakan, ditunjuakan di bangki jalan cako. Ah, bisa ndak bali deh, bisa pulangan nanti dah. Bara buah cako nanti? Anam teh, Arif bali lapan cako teh, ah. Nah. Cako nan nah. Ni Indomie punya. Ya, ni sate ko nasi? Sate ko nasi? Ya. Nak barapo? Ampek manang 10. Ni sate Minang ka sate Jawa? Lambek tu di api, eh. Sate alek, sate diambiak daging alek. Alek tido diambiak daging alek pun lalat. Oh. Paratuk nak basa. Mana dah basa? Bantuaknyo basa. Mana dah? Atok kurus kan? Kurus. Tapi gendut kan? Atok pulang makan tadi. Atok makan banyak. Nanti kau dah masuk tandas, kurus lagi Atok. Kalau diitong-itong duit aponyo bara, rupiahnyo bara, ko singik sangah ko kan sano ko nak, 5.000. 5.000. 5.000 satu tusuk. Mantap, guys, batagor. Batagor. Eh, apa namanya? Bakso bakar. Bakso bakar, ya, bakso bakar. Batagor. Batagor tu apa tu? Lain lah tu nak. Batagor makanan apa? Ya. Ya. Mudah-mudahan laris ya. Amin, ya Allah. Beko pulang tingga kotak kosong. Tingga namo lah. Jangan aja namo. Tingga namo bakso bakar habis. Iya. Iya, kasihan handphone kau. Peti masuk tu. Ayo. Iya. Halo, Teh. Ko alah ka mangaleh, Teh, ah? Ka Tiwangsa. Iyo, Teh. Kecek Kak Lucy kan, kecek Antika Tiwangsa. Iyo, Teh. Alhamdulillah, lain, Teh. Jalan, Teh, kaduonyo, Teh. Capek di malam. Urang saminggu ko dek libur lo kan, jadi rami Tiwangsa, Teh. Urang saminggu ko kan libur anak sekolah. Pai, pai juo, Teh. Cuman, kalau kini ko dek libur tu ka Titiwangsa, Teh. Bisuak nah ka Titiwangsa, sekolah nah urang kan, paling awak sabanta. Semua pedas. Satangah jam urang pulang sekolah, main kan. Semua pedas. Nanti dah siap tu cakap dah. Hari Minggu dari pagi, Teh. Tu apinyo lah mati lo, liak. Iduik. Kipeh, kipeh, kipeh. Kipeh, le. Iduik. Kipeh, le. Ah, tu, kipeh, le. Mana rasa? Ibu nanti kan ni. Atok lah ni kipeh. Atok kipeh apo nan karpet dang? Aduh. Dapat pahala. Dapat pahala. Bakso joget. Bakso joget. Untung salamat lah kita di rumah. Adeh. Ini yang empat. Ini yang empat. Ini yang enam. Hah? Duitnya? Duit dah? Jap, jap, jap. Lupo tadi. Nyo nak kalua lah rumah kan? Lah lamak makan ni lah. Iyo. Kan? Terus sekolah nak balanjo doh. Untuk bali bakso akar. Eh, beli lagi ya. Ah, ni. 12. Lima lah. Lima. Terima kasih banyak, Lif. Ado Mi berapa? Saya bagi 10 ringgit, berapa balik deh? Dia beli empat. Dia beli empat. Ah. Yay. Sini tak ada lah. Tu berapa? Dia nak lihat. Amai biai wak. Iyo. Biai wak. Oh iyo, sakampung. Ndak. Ah, dakek. Dakek, eh? Dakek. Oh. Dari Kamang, kan? Oh. Bakso bakar ko, ya apo, steamboat tu boleh dibakar juga kan? Ha, boleh. Tapi kami bakar biaso. Iyo. Awak kan ngalih dulu sabalah inyo. Iyo. Iyo. Di Takim? Jadi, buat bali yo. Buat bali sosisnyo. Ha. Bakar. Oh. Cuman sausnyo lah, ndak ado kami tu. Iyo. Saus iko. Oh. Ha? Makan lah, makan lah. Alek seorang beli, semua orang beli. Makan lah, Atuk tak makan. Duduak makan tu, Liv. Liv. Lah. Ah, urang pai-pai sadonyo, namo ibu pai yo. Nyo dewan nan ketek. Ketek dewannyo. Kursi ndak ado. Dewan ketek. Iyo, dewan ketek baliak. Iyo tu, iyo murah. Masa iyo? Nanti tapi kawin sinan eh. Jan, ndak mahal lah, sinan. Sinan eh sewa nanti. Bialah bautang ka, asal ndak murah. Iyo. Murah bana eh. Nilai urang wak ndak. Iyo. Murah meriah muntah lah. Semalam RM1, sekarang RM1. Buat apa? Tak boleh deh. Patang duit tu. Oh. Yo. Ma api nak ado? Baru di, apa namanya, Pasar Kaget. Iyo. Iyo. Ah, iko lah ko. Tapi kurang lamak sinan. Iko nan lamak ko. Sinan ndak tabali di urang sasar WC. Iyo. Siko di wak tabali yo. Samo lah ringgit ni ya, bara rupiah ya. Iyo. Iyo. Mantap, tagak e duduak makan je tu. Tagak e, boleh labiah limo tagak e nyo. Duduak. Duduak tagak, tagak tu, situ. Kak moto duduak. Nyo bangihi, bangihi lakak. Iyo. Ngecek mak nak tangan. Ah, cang tu. Hai, baa caro e ko? Sudah rayo ko karajo kurang. Ha, dicari karajo, urang manganggur. Ha, biaso e toke mantang kain, kini ko ndak ado doh antang-antang e lai. Payah kehidupan kini ko. Tiok dicari karajo ndak ado, tiok dicari karajo ndak ado. Ah, tapaso manuang alai mode ko duduak lai. Ah, caro lai. Ditahan e kini ko nyo. Mudah-mudahan nanti, bulan-bulan 11 nanti lah banyak karajo nanti. Kini ko tapaso ditahan lagi nyo, kecek urang ditahan nyo. Kok lah sasa kecek urang, ditahan lagi kini ko, baa lai. Kok lapeh kecek urang, baa lai, tahan lah. Silakan dijalankan dan diselenggarakan oleh tuan rumah Bapak Ibu. Pengantin, guys. Pengantin. Pengantin lelaki. Semoga ada semakin banyak undangan yang berkumpul bersama malam ini. Sekiranya undangan ini menimbulkan suara di sana pada hari ini, sudah juga karaoke ini oleh